Premium Rum, taste the spirit of Fiji, rogoca. Rogoca na sere vovou kei na kedra italanoa. Sarava tale ga na kena iyaloyalo se na video clip ena Viti FM Facebook page. Namaka mai ni sivi na 8 ena 15 na miniti ena cei bogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. E sa dina sa nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji, nomuni tukana dau ni veiqaravi Samu Digitaki. Na vakabula tini vei kemuni kece sara na wekada ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni kena dau talanoataki ni vei keda na italanoa ni nodaru sere vou mai na veibogi kece sara mai na Moniti me laki yacova yani na bogi ni Vakaraubuka. Nikua na bogi tu ni Lotulevu, Thirsty Thursday. Ia na vakavinavinaka levu vei ira kece sara na wekada ka ra ni dau vakamuria tiko mai na aua vakarautaki ni nodaru sere vou. Na vakabula tini vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM. Ia au kolo vakarautaki ni kena dau talanoataki ni vei keda na sere vou kei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Na vakavinavinaka levu vei Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka, na Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Bogi nikua sa na mai soli tiko kina e dua na iloloma. Ia vei kemuni kece sara na wekada kevaka vakaitavi tiko mai na bogi ni Moniti, me laki yacova mai na bogi nikua, se dola tiko vei na gauna mo na vakaitavi mai mo rawa ni na oka kina na vuku ni dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Na ka ga mo cakava kevaka o vinakata mo na oka na dua na iloloma oya, na live video sara ga o ni sarava tiko qoka. Na live video ni sarava tiko ena Facebook page ni Viti FM, heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro. Ni oti na live qo dau biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Bula tini vei Roko Ratu Taylor Tavo, drau bula. Vaka tale kina vei Kaci Ganoa, ni bula vinaka, vakamudu tini vei Sera Nawaqa. Kalougata na veiqaravi, vakanuinui vinaka tini ena bogi vinaka nikua. Vakamudu tini vei Sadam Palpi Bainivalu, cola vina. Cola vina koya ga i Vunarewa, Maci Groko Tosi. Mai na Haravitu Hohe, sa dina. Vakanuinui vinaka tini ena bogi vinaka nikua, vinaka sara vakalevu na kena digitaki tu mai na Viti FM. Mai tokani tu ni qaravi tavi. Vei kemuni kece na luve i Viti, ni dau vata voli qori mai vanua tani. Marama Tovata Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland. Vakamudu tini vei iratou tale ga na ilala ni Diliana Kumara, sema sara tu mai Bararaveli Road mai Sigatoka. Marika Tuirabe, dou bula vinaka. Vakamudu tini vei iratou tale ga na dau vata voli mai na Matilala, ratou sema sara tu mai Blenheim mai Niusiladi, dou bula vinaka. E Bila Isenia, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Lance King, ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tini ena bogi vinaka nikua vei iratou kece sara na nomu matilalawa. Vaka tale kina vei LM Ramodrau. O, bula vinaka LM Ramodrau, sere mo tei ga vei Bethany. Me qai vota ga na sere vei kei na nona new tablet, sa dina. Drau bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sketch Roko, bula vinaka. Sere me qai voti ga vei Buwati, tinai Luis, Ana Luis, Tua Saili, tamai Luis. Luis kei Baby Buna, qo ga e Doka na Suva, dou bula vinaka mai Doka na Suva. Meli Emali Tawakilai, bula vinaka, vata kina vei Esa Molikula. Taki Sydney, bula vinaka, e Mosi Soi. Loloma tani vei iko Ivona, vata kina vei Waisake Tuivua. Sere ka tarava me qai voti ga vei keitou ga qo kai Vatunibale. Jim Rama, bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai. Maya Vivian, ni bula vinaka, qo ga mai na Nadi Back Road, Nasau. Vakanuinui vinaka tu ena bogi vinaka edaidai, e. E vei kemuni na Marika Qio, bula vinaka taciqu. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou, sa na sega tale ni tauri kedaru vakabalavu. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Ratou lagata na matasere qoka na Tonight. Rogoca tiko na voqa ni domo i Leba kei na voqa ni domo na gone yalewa qoka o Hena. Yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Yacana toka na Toso. Da sa na rogoca mada ga na rogorogo ni vosa qoka na Toso, se na yaca ni sere qoka na Toso. Dua ga na ka na votu mai na noda vakanananu. Ia na toso i liu, e. Ia daumaka me na cavu qaqa taga ni vei keda na qaqa ni sere baleta ni na vakamatailalai sara tiko vinaka, tali magimagitaki tiko kina na veika kece sara me baleta na sere qoka. Yacana tiko na Toso, e. Na sere qo ka vei kemuni na veiwekani, na toso e baleta sara ga vata qo na kena rogorogo. Ulunivanua mo na toso, era vosataki iko tu ga me tawa na nomu sasaga mo kua sara ni kauwaitaka. Iko toso tiko ga. Laiva me ra vosa mo kua ni vakawelewele. Kidava tiko mo kua ni rere. Ke mani ko sotava na dredre, rai tiko ga ki liu kua ni malele. Vata qo na kena chorus, ulunivanua mo na toso mo kua vakadua ni ko soro. Meca kece sara era wanono me ra sarava nomu toso. Ni liwa mai na cava mai wai kua ni yalolailai, vaduga ni wa mo kua ni rawai. Toso tiko ga mo na yaco ki tai, vakabauta mo yacova na nomu tatadra kece sara, cakacaka tiko ga ena qai vakavutukana. Ia na wekaqu mo nanuma, e dua bau wale ga na bula, vakayagataka nomu gauna, vakadeitaka nomu ituvatuva. Ia tudei kua ni vakasesei, yadra tiko kua ni vakawelei, se ko cei ena duri e mataqu, raki lagi taya cake ena masu. Ia vei kemuni kece sara na wekada na qaqa ni sere qo na toso, vakabauta na noqu cavuqaqataka tiko yani, vakabauta ni vuqa vei keda sa na matata sara tiko mai vei ira na veika kece sara e talanoataki tiko yani me baleta na sere qo na toso. Mai vei iratou na matasere na Leba. Voqa ni domo ia na gone yalewa qo ko Leba kei Hena, vata la kina na voqa ni domodratou na Tonight. E daumaka me daru na rogoca sara mada yani na tala ni sere na toso. Nanuma kevaka o ni taleitaka na live video, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Na taro na biuti kena ni oti sara ga na live qo, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Baleta na cava mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua. Do you love dancing? Oh, that's my favorite. Do you love Ia vei kemuni kece sara na veiwekani, na voqa ni domo na Tonight, ka vata la kina varogo tale tiko na voqa ni domo i Leba kei Hena ena talanoa ni sere na Toso. Au vakabauta ni o ni taleitaka sara vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nanuma, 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 bogi sara nikua na soli tiko kina e dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, dua na iloloma ena soli tiko ena bogi vinaka nikua, mai vei kemuni kece sara na veiwekani, vakaitavi tiko me mora ni na oka kina na vuku ni dua na iloloma, mai vei Bounty Premium Rum. Kevaka na vinakata, heart, like, share taka na live video, ka vata tale kina taro, sauma tiko mai na taro na kena levu na kena vinaka, e? Au bula tiko vei Elaine Roqica Nadaku, bula re, vata tale kina vei Christina Elenoa, bula vinaka. Vata tale kina vei Shelly T Osborne, bula vinaka, vei Tako Benedito, bula vinaka tau, o sere me qai votei ga na koro, Waivaka mai Namosi. Paul Costa, votei ga na sere i Mukta Ben, Vatuwaqa, nanumi ga na sere vei keitou ga kece na Matailawalawa, mo Bill, mo kemu na icoa, Paul Sivo Maca nei Riama, vinaka na sema tiko mai vanuinui vinaka tani, e. Sema Tuvou, bula maleka, sere me qai votei ga na Waikona mai Labasa, Filimoni Banuve Junior, bula vinaka mai Natabua Lautoka, vei Esita Batinigila, Kaylin kei Elisi. Drau bula vinaka vanuinui vinaka tani ena bogi vinaka. Tagilala Gade, bula vinaka, Luji, cola vinaka mai Narata Nadroga, Tako Benedito. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Demiana Ledua, votei ga na sere vei iratou na our sisters, nodratou pasitaka nodratou year 12 exam, so Grace Tali Waqanibaravi kei Lainiana Siavula. E votei tiko ni qo ka Commissioner's Drive mai Lautoka. Sema Rayawa, bula re Tovata, me nanumi ga na sere qori vei Maria, Ima Papi kei Sema, ena Rokara Road. Vinaka vakalevu na sema tiko vanuinui vinaka tani ena bogi vinaka nikua. Vote Jeng, bula vinaka, io Bill kei Marika Qio, vanuinui vinaka tani ena bogi vinaka nikua. Kelera Leba Radrole, bula vinaka. Lucy Tuere, sere tara me qai votei ga vei keitou na Spa Girls ni Tokoriki Island Resort, Mamanuca Islands from Fiji. Bula vinaka. Suji Matanisiga, votei ga na sere vei ira na cauravou ni Serua, tikina o Nuku. Era tiko qo i Matapihi, Tauranga, Niusiladi. Drau bula vinaka. Vanuinui vinaka tani ena bogi vinaka edaidai. Na sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na iloloma. Ena dua na iloloma ena soli tiko ena bogi vinaka nikua. Live video, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, ka vata tale kina taro. Sauma tale ga mai na kena levu na kena vinaka. Nomuni toka dena veiqaravi sa mo digitaki. Namaka tale mai na